Kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour. Bar kaṃṃoolol rūkaki rein jined im jemed im ri-tōl rein. Okay, ṃokta jān aō kōpeḷḷọk iien in, inaaj riiti tok Sam 133 im 1, ej ba, eḷap wōt an eṃṃan im men in kaṃōṇōṇō ñe ro ro-an Anij rej jokwe ippān ro āinwōt jemjein im jemjatin. Amen. Okay, inaaj kajjitōk music bwe en letok juon al in kabuñ eran jino iien in. Jen kōpeḷḷọk būrueir im leḷọk ñan aolepen aō ñan Anij. Jemaroñ ke jutak ippān doon, eran. Jen leḷọk ñan rūkaki Ryan bwe en itok im kōpeḷḷọk iien in ijin. Koṃṃool MC. Kōjeañ jen ilọk ippān doon, jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān doon. Jema ilañ, koṃṃool kōn iien in eṃṃan ñan share rein nejiṃ bwe ren bar itok ilo Friday in eṃṃan. Kwe eo kwaar karōke ñan mour ko aer bwe ren maroñ in bar mour im tōprak ilo rainin, ekar jab accident, ak ekar ilo pepe eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol bwe aolepen pād ijin ilo aer kōṇaan leḷọk būrueir ñan eok im wōjḷọk wōj mour ko aer ilo iien jar in aer. Ij jar bwe kwōn letok aṃ Jetōb Kwōjarjar im kōjeraaṃṃan iien jar in aer jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Iien me ej tōl kōm ilo MC, kōjeraaṃṃan kōjro, Jetōb Kwōjarjar kōjerbale im kōmaroñe im eḷaptata bōktok jetōb in anemkwōj ilo iien nōbar, ilo iien kabuñ, bōkḷọk mijak, jook im āliklik jān mour ko am. Kōnke kōm jeḷā ke etōllọk im kwe eo kōmij nōbar e, kōmij jab nōbar armej, kōmij nōbar eok Irooj. Ij jar bwe kwōn letok anemkwōj ñan aolep ri-ṃadden rein bwe ren jeḷā kabuñ im nōbar eok ilo iien kein aer ilo iien jar kein. Ij jar im lewōj bar juon alen ro rej ruṃwij tok wōt ñan iien jar kein. Ilo etan Jisōs am Irooj im Ri-lọmọọr, kōm jar āindein Irooj ilo etaṃ. Hallelujah. Amen. Koṃṃool. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Okay, jen leḷọk music bwe en letok juon al in nōbar. ṃokta jān an jino al in. Inaaj riit tok Sam 156. Ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej rej mour, koṃwin nōbar Irooj. Amen. Music. Amen. Jen bar leḷọk bwijbwij in kabbokbok. Okay, koṃ maroñ jijet. Okay, iban bar bōk iien eḷap, ak in leḷọk ñan naan eo. Jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in rainin, emaroñ ke ba amen? Kaṃṃoolol Irooj. Kōjeañ ej CA, Christ Ambassador. Ri kōjeañ ro an Kraist ilo raan kein āliktata. Ilo tōre kein me kōjeañ ej ekkeke im eṃṃan wōt wāween mour kein ad, ak kōjeañ ej CA. Jet ri-itoitak kōn naan ko an Kraist. Ri kōnono kōn naan kein. Ṃokta jān aō itok im share naan eo me Anij ear likūt ilo būruō, ikōṇaan ṃokta bar juon alen kaṃṃoolol rikaki rein jemed, rikaki eo juon, kōrā in rikaki rein jined, barāinwōt kaṃṃoolol brother in Rampton kōn iien kein reṃṃan ej karōki ñan kōj ilo iien kein an CA. Kaṃṃoolol bwe ebar maroñ kile bwe in juon ri kōnono ilo jota in rainin ñan bōktok naan eo an Kraist. Ejjab aō, jab aṃ, ak an Kraist. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, naaj kōnono jān naan kein an Anij. Naaj kajjitōk ippād ñe jemaroñ jillọk, ejako jej pād ie. Kajjitōk ro jeiū im jatū, jar kōn karijeran eo enaaj pojak in share naan an ilo jota in rainin. Ña ij tōl kōj ilo jar. Kōmij itok ñan eok bar juon alen, Anij ḷapḷap Jemem ilañ. Kiiō kōm pojak ñan erḷọke naan kein aṃ. Naan ko me ejjeḷọk juon armej emaroñ kōmeḷeḷeiki. Irooj, jab kōṇaan ṃōkaj. Ij itok iṃaan mejaṃ ilo awa in, lewōj eō bar juon alen āinwōt juon kanniōk armej āinwōt ejjeḷọk maroñ, meḷeḷe, mālōtlōt, ak ij aikuji Jetōb Kwōjarjar ri-katakin eo me kwaar kalliṃur kake. Eṃṃanḷọk ñe kwōnaaj ilọk, bwe ñe eḷaññe kwōban ilọk, eban itok. Im eñin kōmij aikuji ilo awa in, ḷaptata karijeram ilo an naaj kōnono, kōṃṃan bwe naan ko jān lọñiin ren diwōjḷọk iuṃwin karōk eo aṃ, kapiti im kamaroñe iuṃwin aṃ Jetōb Kwōjarjar. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs, koṃṃool. Jen ba amen ippān doon. Kōjeañ ṃōk elōkḷọk ippa ñan Jemes 1. Eoon in kōnono ad eñṇe, Jemes 1, 9, laḷ wōj ñan 11. Eṃōj ke ami loe? Jenaaj riit ippān doon. 9 ej ba, eo ejeraṃōl en ṃōṇōṇō ñe Anij ej kautiej e. Im barāinwōt eo eṃwe ie en ṃōṇōṇō ñe Anij ej kōttāik e. Amen. Bwe eo eṃwe ie enaaj jakoḷọk āinwōt ebbōl in ut awiia. Ñe aḷ ej tak, āinwōt ñe aḷ ej tak im kajoor an det ej tile ut ko. Innām ut ko leir rej aemedḷọk im wōtlọk im ejako aer aiboojoj. Ejja ilo wāween in wōt, ri ṃweiie enaaj jorrāān ke ej poub kōn men ko ṃweien. Ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan in, ijaje ñe koṃ ar elōñ jet bar unin kōnono ko ilo ak ewōr wōt unin kōḷmānḷọkjeṇ ko ruo wāween ilo aō kar bōktok ñan kōjeañ, kōjeañ jiṃor kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo jota in rainin. Ilo wāween in me ej kōnono, eḷap wōt an kōnono ñan ri jeraṃōl kab ri ṃweiie. Meḷeḷein ñe inaaj ukōttok ñan bar juon meḷeḷe ke ej ba, mour in juon ri ṃweiie ej āinwōt juon armej eo me jen ba ebooḷ ṃweien ilo, ebooḷ ṃweien men ko me reṃṃan me ej ṃōṇōṇō kaki. Jen ba juon armej eo me eṃweiie kōn men otemjej. Ak ñe inaaj letok ñan armej in me ejeraṃōl, ej armej eo me ej tok, jen ba, ejjeḷọk wōtake, jet armej rej wōtake, ejjeḷọk, ej tok jān ilo mour in. Juon armej eo me ettā. Ej ba, eo ejeraṃōl en ṃōṇōṇō ñe Anij ej kautiej e. Im barāinwōt eo eṃweiie en ṃōṇōṇō ñe Anij ej kōttāik e. Meḷeḷein ke Enaaj ukōt eoon in kōnono kein ad ñan ilo aō baj kōḷmānḷọkjeṇ im kōṃṃane eoon in ñan ri jeraṃōl kab ri ṃweiie, ej juon armej jen ba ri utiej kab ri ettā. Armej eo me eutiej būruon kab armej eo me ettā būruon. Lale ṃōk ilo ijeṇe 5, 5 laḷ wōj ñan 7. Ej ba, roñjake ro jatū jitōnbōro. Anij ear kāālōt ri jeraṃōl bwe ren ṃweiie, ri ṃweiie ilo tōmak. Anij ear kāālōt ri jeraṃōl bwe ren ṃweiie ilo tōmak. Ej ba Anij ear kāālōt ri jeraṃōl bwe ren ṃweiie ilo tōmak. Meḷeḷein, Anij ke ear kāālōt armej ro me ettā, mour ko aer me ettā. Ear jab kāālōt armej ro me reutiej, armej ro me rej ba reṃweiie ilo, rebuñbuñ ilo mour in. Im ej lukkuun kaalikkar ijeṇe ej ba, eo ilo tōmak im bwe ren bōk aelōñ eo, eo ear kalliṃur kake ñan ro rej yokwe e. Wōn ro rej yokwe Anij? Armej ro me ettā būrueir. Armej ro me rettā ilo mour in, jemaroñ ba. Armej ro me ejjeḷọk, armej rej kōj ejjeḷọk laleer, ejjeḷọk tokjāer ñan mour in. Ak armej ro rein me Anij ej yokwe er, armej ro rein me ewōr an Anij pepe ñan mour ko aer. Ej armej ro me rettā. Ak kwōjeḷā wōn ro rej tōl, wōn ro renaaj tōl koṃ ñan jakoḷọk in mour in, jen ba. Wōn ro rej kaeñtaan koṃ im kwaḷọk koṃ ñan iṃōn ekajet. kajjitōk men ṇe, ri ṃweiie raṇ. Er eo rej kōnono nana kōn āt eo eṃṃan kōn Jisōs. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Eban kanooj aetok aō kōnono kōn bōktok juon unin kōnono ak ikōṇaan wōt bōktok ñan kōjeañ juon unin kajjitōk kōn mour in, kōn wōt juon wōt iaan wūn kein ej ba, ewi wāween bwe jen anjọ jān mour in utiej bōro? Ewi wāween bwe jen anjọ jān mour in utiej bōro? Juon, bōrokuk. Nōṃba 1, jej aikuj in wōr mour in bōrokuk ilo kōj kajjojo, juon armej. Jej aikuj wōr mour in bōrokuk. Bōrokuk ej meḷeḷein āinwōt jerbal ippān doon, ippān doon ilo ad mour im jerbale jerbal in an Kraist. Work together. Jen kōṃṃane jerbal in ippān doon. Jeban make iaad kōn jerbal in, armej ro an Anij. Jea ro. Kōj aikuj ippān doon ilo ad mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Kwōban make iaam ilo jerbal in. Kwōban make iki. Juon men eṃool. Kwaikuj pukot ṃōttaṃ bwe kwōn kōṃṃan bwe jerbal eo en dedeḷọk. Im eñin āinwōt jerbal in. Kwōban make ilo jerbal in, kōnke jerbal in ejjab pidodo. Epen jerbal in. Jej aikuj jet armej ro me ewōr mour in bōrokuk ie. Bōrokuk ke ej āinwōt mour ko me jej jerbal ippān doon, jipañ doon. Jen ba wōr ej jippel jerbal in ilo ad mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Ej ba eḷaññe eban kōj innām enaaj wōn? Kwōj kajjitōk men in. Im eḷaññe eban kiiō, a enaaj ñāāt? Kwōj bōk ñan wōn ke kōjro in rainin? Kwe in rainin. Anij, epepen eo in me emarok. Epepen eo me jej pād ie kiiō raan kein āliktata. Epepen eo in, jea ro. Jej aikuj kōṃṃan ijo kuṇaad. Ñe eḷaññe jej ba jej yokwe Jisōs im jej mour ñan e, ekwe jen kōṃṃane kāālōt in ke jen kōṃṃane jerbal eo me ear kōjenolọk kōj. Ear kōṃṃan bwe kwōn mour ilo awa in. Im jen kōṃṃane jerbal in, jen bōrokuk kake ilo ad wōnṃaanḷọk kake. Jen jab jenolọk jān doon. Utiej bōro ejjab āinwōt an ba, ewi wāween bwe jen anjọ jān mour in utiej bōro. Utiej bōro meḷeḷein juon armej eo me ejaje kōttāiki. Juon armej eo me ejaje, jemaroñ ba, juon armej eo me epen ad kōnono ippān. Juon armej eo me jejjab maroñ jemedoon ippān. Juon armej eo me āinwōt aō ba epen kajiṃwe. Mour in utiej bōro. Im ñe ewōr mour in rot ko, rot kein ippād, kōjeañ jea ro. Eñin advice eo in ke jen oktak jān mour in āinwōt Paul ej ba. Mour aō eṃōj aō kar men ko ṃokta, eṃōj aō juḷọki im ij roñ juon men in kōṃanṃan ekāāl iṃaan mejān Anij. Im eñin, jen oktak jān mour rot in ilo ad kar wōr mour rot kein ilo kōj, kain mour ke me aitwerōk, jepel bōro, miin, jekkar, ekwe mour eo in ij kōnono kake raan kein. Jen oktak jān mour in bwe ñe ewōr mour rot kein ippaṃ, ij jab tōmak kwōnaaj jab baj guarantee eok kwōnaaj tōpar aelōñ in kiiñ eo. Aelōñ eo me eṃōj an Anij kalliṃur kake ñan kōj. Aelōñ in kiiñ eo. Kwōjeḷā ilo aṃ mour ke ewōr juon oror ej jelṃaik eok raan otemjej, oror kileplep. Im elōñ, kwōjeḷā oror in ke ej represent e jerbal ko an ri-kōjdat. Oror in ke ej, jen ba, jerbal ko an ri-kōjdat rej pād ilo oror in im unin an pen aṃ deḷọñe aelōñ in kiiñ eo an, ak aelōñ eo ear kalliṃur kake. Kōnke kōn men kein me Setan ej lukwōj eok ilo aṃ wōnṃaanḷọk, ej cover eok jān aṃ wōnṃaanḷọk bwe kwōn tōpar mejān kajjik eo me eṃōj kōpooje ñan eok. Anij ear jab kōpooj ijo me ejjeḷọk jeṃḷọkin an bwil ñan kōjeañ armej ro an Anij. Ej kōpooj ijo me eṃṃantata ñan kōj ilo ad mour im jerbal ñan e. Kōjeañ lale ilo 1 Piter 3 im 8, lale lukkuun kaṃoole ilo ad mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Kōjeañ 1 Piter 3 jebta im 8, laḷ wōj ñan Ej ba, ñan kōjeṃḷọke, lale, koṃwin ḷōmṇak wōt juon, kab bōro wōt juon, koṃwin iọkwe doon, āinwōt jemjen jemjate. Im jouj ñan doon, kab kōttāik koṃ ñan doon, koṃwin jab ukōt nana ñan nana. Kwōjeḷā āinwōt an ba, Jisōs ej kōnono ilo parable kaṇ eo, ej ba, ñe juon armej ej bōk kọpe eo an, kwōn jab bar leḷọk juon kọpe. Ñe kwaar leḷọk juon ṃweien, jab bar uññare, jab bar kajjitōk, jab bar kōṃṃane bwe en kōrọọl wōj. Meḷeḷein an kōnono, jab ukōt, im āindein kōjeañ mour in, kōjeañ aikuj jab ukōt nana ñan nana, kōjeañ ḷoor wōt jerbal in me Anij ear likūt ñan ioon, jerbal in ke ejjab pidodo, epen. Kōjeañ aikuj mour ekkar ñan ta eo me jerbal in ej jiroñ kōj, naan in Anij. Naan in Anij ejjab naan bajjek. Ḷaptata in me ej jutak ṃaan en ḷap an ejjab kōnono wōt kōn naan in kein, a en bar mour kake. Ña ij kaṃṃoolol Irooj kōn mour in. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Ekwe, point 2. Iọkwe. Aolep jeḷā meḷeḷein iọkwe. Iọkwe. Kwōn iọkwe Irooj kōn aolepen aṃ, aolepen būruōṃ, aolepen aṃ ḷōḷātāt, im aolepen aṃ kajoor. Eo meḷeḷein iọkwe. Iọkwe eo me kwōj lukkuun lōke ke kwōmaroñ mour itōrerein neen Jisōs, eñin iọkwe eo ej kōnono kake. Kwōn iọkwe Irooj kōn aolepen aṃ, aolepen aṃ kajoor, aolepen aṃ ḷōḷātāt. Eñin, im kein karuo, kwōn iọkwe ri turuṃ āinwōt aṃ iọkwe koṃ make. Eñin, kōjeañ en wāween ilo ad mour ñan Jisōs ke, en wōr mour rot kein ippād. Kōjeañ jab jekpen, kōjeañ jab, kōjeañ lukkuun kate kōjeañ āinwōt kōjeañ ke GA, Christ Ambassador, ri kea ñan Anij, kōjeañ ri itoitak. Kōjeañ jab, kwōj kōttar wōn, kwōj bōk ñan wōn? Ke kōjeañ in rainin, Anij ear kāālōt eok, ear kāālōt kōj. Ear jab jide bwe kōjeañ mour ñan epepen in. Epepen an Noah, Anij ear kāālōt im likūt ñan ie. Epepen an Noah, Moses, ak kōjeañ in rainin, Anij ear likūt kōjeañ ñan epepen in. Kaṃṃoolol Irooj kōn epepen in. Im epepen eo in me naan in Anij ej kwaḷọk ke epepen eo ej pād ilo jeṃḷọkin iien in. Im ejjab, āinwōt aō ba, jen lukkuun mour ilo ad mour im jerbal ñan e. Kwōnaaj lale meḷeḷein iọkwe ej lukkuun kaalikkar ilo Korint, bok eo ilo Korint. Ej ba ejjab illulu, ejjab kōmmejāje, ejjab jukwa, ejjab ḷōmṇak wōt kōn e, ejjab ebbanban. Ej lukkuun kwaḷọk meḷeḷein iọkwe. Eñin ñe kwōnaaj riiti, iban kōjeañ ban leḷọk ñan e bok in ak ñe ewōr iien kapijuknen jouj im riiti bok in im lukkuun kajjioñ lale ṃwilaḷ in meḷeḷein iọkwe. Ak eñin naan eo Anij ear bōktok, Anij ear likūt ñan ibūruon karijer. Ak ña ilo jota in rainin bwe en bōktok im share ñan kōjeañ GA ro kōn mour in utiej būru kōjeañ. Kōnke kiiō raan kein ke eḷap wōt teenage, eḷap aer kōṃṃan jorrāān raan kein. Im men eo jej kajjioñ, renaaj kar jab pād ilo mour kein ñe raar itok. Kōnke eñin ej jerbal ad eñin. Ñe kōjeañ naaj diwōjḷọk im share naan kein an Anij, renaaj oktak jān kōṃṃan ko aer im raar pād ilo marok an laḷ ak kōn wāween in me kōjeañ kōṃṃane ilo ad koba ippān doon, jerbal ippān doon. Juon men jeṃaan idik ña ij roñjake rej ikkure ilo kar aelōñ ko. Ña ij roñ juon likao ej ba, 224 men in. Ña ij ba, ta meḷeḷein 224? Iar kajjitōk in ḷadik eo im ej ba, o, meḷeḷein men ṇe two lover together forever. Eñin ej āinwōt kōjeañ aikuj wāween mour in, jej aikuj ippān doon ñe jej together, two lover forever. Im eñin jerbal eo an Anij ke jen ippān doon. ñan indeeo. Ejjab jeṃḷọk ijin. Ejjab naaj diwōjḷọk wōt jān ijin im ejeṃḷọk. Eḷap bwe en eṃṃan ke kōj ej aikuj lukkuun ḷapḷọk ad riiti an naan in Anij āinwōt an rikaki rein jemed kakeememej kōj iien otemjej, en jab jokod ad jar. Meḷeḷein jen riiti naan in Anij, jar ilo ad ruj jibboñ, ruj koṃṃool Irooj kōn juon jerkan raan aiboojoj. Kōto in ña ij kōjerbale ej aṃ, koṃṃool kōn kōto in. Eñin naan eo jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj bwe kōn juon naan jidikdik ak ijeḷā ke naan ko an Anij ejjab naan bajjek, renaaj deḷọñ ilo mour ko ad im wōr ijo kuṇaer ilo ad kōṇaan wūjlepḷọk mour ko ad. Ñe ej wōr ad kōṇaan mour ñan e, Anij enaaj lo būruon juon armej, kajjojo armej. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ban bar bōk juon iien eo. Ṃool Brother Remton. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ṃool Brother Reno. Ekwe, inaaj leḷọk iien in bwe rikaki en bōktok jeṃḷọk eo.